reka ndakubwiza ukuri shaga ninje imbere ejo utari uzi rero ukimenye kizere kazira ko umwana wanje ashaka gutwara inda y'umukafiri hama kane zagiye kwibaruka nanje kurondera rero wotoma nuko biri yagiye kwibarukira kwa Juma. Okay, merci. Jennifer unyita mutanyita je nawo no musi iberera Takoze ko mu bucafu bwanjye. Kubera jewe nawe guhera uyu muntu ata basi cyo twafana nico. Nari nzunzaniye inkuru nziza. Behoho ibyo twavuganye. Nturavyumvira? Kumbera cya gihe ni wowe wabigize. Turi mu kigwa cya shetani. Nta n'umuntu n'umwe azi aho uri atari twebwe nyine. Kandi ngaha ntigushobora kwiboha cyangwa kwibohora mu gihe utishyuye ibibazo bikurikira utavyishyuye neza. nabwiye ko umwana wanje adashaka kuvyara n'umukafiri ivyo uravyibuka neza iyo ugeze mu rugo rw'undi muntu mu mico y'abarundi n'abarundikazi uraza bukebuke hamukabaza nayo uje umengura iserugo nibaze ko ataco bishobora kugufasha nibaze ahubwo yuko numva yuko nkawe uri kuranseresa cyangwa ukeneye amasengesho ndashobora kugufasha amasengesho anzo billahi mina shetani rajim kwa jina la Yesu usengera jewe eh la ilaha illa Iyi nda y'umwana wawe la ilaha illa imaze gusesa amaraso y'abantu benshi. la ilaha illa Bahe naramwishe kubera inda. la ilaha illa Toma ndamwica kubera inda. Aho uri amaraso yanje. la ilaha illa Tufoto abura bose. Allahu akbar Allahu akbar